Tirpra hasini tong halok belai kino sitra anggai paikya Facebook, Instagram thenglai ma bai aba hakino hamjak lainani mokhang nuk laioi dai deha rok no phalmani phunuk laimani aba hai sak tong thok tong laimani phunuk mani mokolni sitra no oba hai nuk maya rok no phunuk mani tui no chela khorok nei bwrui khoroksa sak tong thok tong laioi manjaknani nangukha kamini lukurok bai oba hanya chela khorok nei kajak borjak hei goba bwrui bo kajak no oba haike sak tong thok motok laimani bagui oba haike no tonglaioi manjaknani nangukha kami amchaini lukurok bai oba hanya tipra hasini tong halok belai kheno sitra Facebook, Instagram thenglaioi oba haike no post khlaioi hamjak laimani kharlaimani kajak bai kajak bwrui kajak aba haike no busa butunya yakar laioi gubangma gubun haste rogo thanglaimani kharlaimani mangplik belai kheno kasawi tongkha oba haino YouTube hai goba social media rogo viral khaina musungya phano ma khaikya taisada dor sari no taisada kukruk no nei humani bisingtui abose taibose aglai tongbai siwo joto lukurok no tam kok saka khnai di Kita